Awˬ bon jaˇ leh k'oˆ gaˇ nyi heˉ teˇ g'aˇ le, awˬ yanˇ yuˬ leh yaˇ pehˍ daꞈ jaˇ e senior yaˇ hpu, Liꞈ hpu chi yuˬ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve nyi heˉ teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ viˉ leh k'oˆ laˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve maˇ te k'ai htaˇ g'a Liꞈ hpu g'awˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu g'awˬ Chiˇ mawˬ liꞈ kaꞈ naˉ nyi 95 maˇ, kaꞈ naˉ nyi 3 leh 7 maˇ hk'e kaꞈ. Bible verse, Psalms 95:3 to 7. Chiˇ mawˬ liꞈ 95, 3 leh 7 maˇ. G'awˬ k'ai mawˇ shiˍ leh, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Naˆ jaˇ ve haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ lehˬ, maw jaˇ ve hk'aw pui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve laꞈ shawnˍ g'uiˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ htawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui boˆ taˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh-a veuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ caꞈ laˇ taw laˇ chehˇ ve yawˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ ve awˬ mawˇ sheˍ lehˬ, Psalm 95 verse 3 to 7. 95:3 to 7. It said, For the Lord is a mighty God, the mighty King over the gods. He rules over the whole earth, from the deepest caves to the highest hills. He rules over the sea which he made, the land also which he himself formed. Come, let us bow down and worship him. Let us kneel before the Lord our Maker. He is our God. We are the people he cares for, the flock for which he provides. Listen today to what he says. Yaꞈ meh ka mi hkawˇ e bon lawˬ shaˍ leh, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ sheˍ ngaˬ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ pehnˇ jaˇ shinˉ nyi mvuhˇ hpawˇ awˬ yanˇ hk'aw lo, a shaꞈ k'awꞈ te tcuh leh, Liꞈ hpu ve chi ve tawˇ hkawˇ, giving thanks ve chi ve bon iˍ hkawˇ, bon iˍ chi ve chi ve haꞈ, Liꞈ hpu awˬ taw chi ve ciˉ laˬ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ sheˍ le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ chi mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ pehnˇ evening service hk'a la gaˇ ve teˇ hpaˍ, iˉ hehˉ htaˇ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ awˬ bon awˬ shiˍ hkawˇ na k'awꞈ htehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ ngaˬ Liꞈ hpu chi awˬ taw ciˉ laˬ leh, nawˬ ve a loˍ cawˇ heh, ngaˬ oˍ g'a, dawˇ g'a, teˇ g'a shaꞈ teˇ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ha shaˍ leh gaˇ sheˍ leh, nawˬ awˬ suhˍ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve mehˍ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Liꞈ hkawˇ ve title awˬ bon uiˍ jaˇ ve leh, giving thanks ve leh, Thanksgiving awˬ a nyi miˬguiˬ ve awˬ meh Thanksgiving ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, bon hpawˇ ve awˬ giving thanks ve sheˍ meh laˇ. Bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ sheˍ ve sheˍ leh, giving thanks ve sheˍ leh, chi ve lehˬ Kaˇ laˇ ve hk'aw Google hk'aw le search te mawˇ sheˍ htaˇ le, a nyi giving thanks ve sheˍ leh bon hpawˇ ve leh, awˬ lawn chi maˇ k'ai shiˍ htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'aiˍ maˍ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ce, chaw yaˇ paˍ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve ce, yawˇ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ g'awˇ jaˇ sheˍ yaˇ ce. Aˬ htoꞈ haꞈ g'awˇ le leh k'oˆ ve, hpu shi mawˇ ji le maˇ cawˬ. Shu heh hpehꞈ shaˍ sheˍ le maˇ cawˬ. Hk'e te pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ ve kanˉ leh, yaˇ k'awꞈ hk'aˇ loˍ law caˇ ve ce. Hk'e ceˇ maˬ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ loˍ mehˉ law. Hk'e yawˇ ca kaˇ tuˬ leh caˇ tuˬ sheˍ leh ca kaˇ law caˇ tuˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, taˇ laˬ na ve hkawˇ geh ve ceˇ. Hk'e te heˆ taˇ laˬ hkawˇ na ve geh geh sheˍ yiˇ heˆ, awˬ chiˇ a mawˬ sheˍ, miˇ jaˇ ceˇ yawˇ. Yawˇ a htoꞈ te miˇ le ve awˬ chiˇ na hkeh sha yawˇ teˇ nyi le le maˇ caˇ sheˍ ceˇ. Hk'e te hkawˇ caˇ ve ceˇ, hkawˇ ve caˇ ve ceˇ, yuˬ leh cuˬ ciˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e teˇ hkiˬ g'a ceˇ. Hk'e te leh, taˇ laˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aˇ laˬ kuˇ htaꞈ laˬ ceˇ. Hk'e te awˬ yaˇ liˇ te ve ceˇ. Hk'e te awˬ yaˇ awˬ mawˬ leh, na hpaˇ nehˬ ha miˇ hkawˇ caˇ sheˍ mawˬ leh, ciˬ yuˬ ve ceˇ mehˍ, g'a yuˬ ve ceˇ. Hkawˇ te nawˬ ngaˬ ve miˇ hkawˇ caˇ sheˍ, hpu baˬ pehˍ htaˇ oˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hawˬ hk'aˇ vaˬ nehˬ tawˇ maˇ g'aw ceˇ. Nawˬ maˇ hpehꞈ ve ngaˬ dawˇ maˍ oˇ ma leh laꞈ k'awꞈ chiˇ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te laˬ mehˉ hkanˍ nehˬ guˇ g'a ceˇ laˇ k'oˆ ve, hk'aˇ g'a ceˇ laˬ. Hk'e te ngawˬ a ceˇ. Yawˇ awˬ tehˬ nehˬ nehˬ te meh leh, haˍ leh viˉ tuˬ sheˍ a k'oˆ liˇ maˇ tehꞈ. Hk'e te pa taw awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa taˇ laˬ shehˍ hpaˇ mawˬ sheˍ, yaˇ miˇ-oˬ, taˇ te taˇ te taˇ te, a gaˇ viˉ shu maˇ cawˬ le, a nyi caˍ viˉ sheˍ awˬ bon g'a haw le k'oˆ ceˇ. E maˇ pa k'oˆ ve ceˇ leh, hk'e te yaˇ paˍ nehˬ uiˍ yuˬ ve leh, oˇ ve miˇ nehˬ awˬ chiˇ nehˬ uiˍ yuˬ ve leh, k'oˆ ve leh, awˬ pa liˇ maˇ cawˬ ceˇ, yehˬ nehˬ liˇ hk'e nehˬ exactly hk'e nehˬ awˬ ceh maˇ ceh awˬ maˇ shiˍ. Hk'e te a mvuhˇ ve hkawˇ yehˬ nehˬ liˇ maˇ daꞈ lawˬ, yehˬ สังกะสี lawˬ. Hk'e te mawˬ heˍ ceˇ mawˬ heˍ te hk'aw lo, awˬ chiˇ nehˬ uiˍ yuˬ leh awˬ yehˬ ha teˇ hkiˬ caˍ viˉ ceˇ. Hk'e te yawˇ teˇ hkiˬ caˇ heˍ ceˇ. Awˬ pa na e leh meh leh taˇ laˬ shehˍ hpaˇ mehˆ. Hk'e te yawˇ mehˆ iˉ yaꞈ ceˇ meh. Hk'e te yawˇ k'oˆ e leh awˬ chiˇ teˇ hawˇ ceˇ hawˬ hk'aˇ laˬ ve taˇ laˬ shehˍ hpaˇ ve, awˬ chiˇ teˇ hawˇ teˇ hawˇ leh, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo hawˬ chiˇ jaˇ yaꞈ ceˇ. Awˬ hkeh teˇ hawˇ ceˇ awˬ, a miˍ g'a htaw yehˇ leh, hpawnˬ hpeˇ teˇ g'aˇ g'a htaw ve mehˍ leh, hk'e te ve hawˬ chiˇ jaˇ leh, a puˉ htaꞈ na ve suhˍ kawˆ ve ceˇ meh. Suhˍ kawˆ leh naˇ mawˇ ve ceˇ ceˇ. Naˇ mawˇ ve sheˍ teˇ yanˇ htaˇ k'o lo, zawˇ zawˇ naˇ sheˍ a tuˬ te le ve, yawˇ ve hteˇ bon htaˇ, kaˍ laˍ kuˉ teˇ laˬ taˍ awˬ ceˇ. Awˬ hpawˇ piˍ tuˬ meh naˇ mawˬ hpawˇ meh lehˬ, beˇ awˬ shehˍ. Hk'e te ve awˬ hpawˇ exactly ngaˬ liˇ maˇ dawˇ nawˇ ve, hk'e liˇ hk'aˉ te g'awˬ teˇ sehˉ naˍ mehˉ teˇ miˬ naˍ ve yoˬ. Hk'e te a puˉ htaꞈ ve kaˍ laˍ kuˉ ve a ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ k'o dawˇ maˍ tawˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ. Yawˇ mawˇ htaˇ hk'a gaˬ naˍ htaˇ hk'a gaˬ liˇ hpu chi hk'e te g'a haw leh dawˇ yawˇ dawˇ haꞈ jaˇ ve sheˍ ceˇ. Dawˇ maˍ tawˆ ceˇ a puˉ htaꞈ na ve. Hk'e te leh yawˇ ve naˇ mawˇ vaˬ la sheˍ ceˇ. Naˇ mawˇ vaˬ na ve la sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo, hkawˇ e kuˉ le leh k'oˆ ve, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo na chehˇ sheˍ paˍ naˍ hkehˉ behˬ-oˬ leh k'oˆ ceˇ. Hk'e te naˉ tsuhˇ caˍ piˇ leh zuhꞈ ceˇ meh. Hk'e te the next day, gaˬ leh yawˇ k'awꞈ nawˇ a ceˇ, naˉ tsuhˇ bawˆ leh tawˆ e k'awꞈ nawˇ e teˇ yanˇ hk'aw lo, beˇ-oˬ naˍ geh ngawˬ e ceˇ. Ngawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a htoꞈ mawˇ le leh k'oˆ ve, naˍ beuˬ zero teh chehˇ law ceˇ. G'aˇ mvuhˇ k'awꞈ shiˍ teh chehˇ law ceˇ, beˇ-oˬ naˍ ve kaˍ laˍ kuˉ naˇ ve lehˬ, naˍ beuˬ zero meh. Ngaˬ htoꞈ te hk'e te leh tcuh tiˇ hkeh k'oˆ le leh k'oˆ ve, teˇ g'aˇ maˇ yawˇ htaꞈ pay off te leh, yawˇ ve naˇ mawˬ hpawˇ caiˍ htaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˇ mawˬ maˍ la yoˬ. Naˇ mawˬ maˍ la sheˍ k'o, hk'e k'oˆ ve ceˇ a puˉ htaꞈ yawˇ chi a shu leh naˇ ve beˇ-oˬ chi ve caiˍ htaˇ ve naˍ beuˬ zero teh hehˉ ceˇ le leh k'oˆ ceˇ. Naˇ mawˬ vaˬ a mvuhˇ te shawˍ nawˇ chehˇ-oˬ la sheˍ hpaˇ heh, chi hpaˇ yawˇ shawˍ caiˍ htaˇ ve sheˍ-oˬ, nawˬ ve awˬ hpawˇ te paˍ leh k'oˆ ceˇ. Hk'e te hk'e kuˇ leh peˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ, naˆ mawˇ vaˬ la ceˇ mehˍ yawˇ doctor. Eˬ, hk'oˆ hk'e te chehˇ leh, hkehˉ ve laˇ leh k'oˆ ve ceˇ. Hkehˉ ve oˬ, hkehˉ ve oˬ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, zuhꞈ chehˇ chi awˬ yanˇ ceˇ tuˬ leh, naˬ hkehˍ teh nyi leh, awˬ bon uiˍ jaˇ leh yawˇ doctor naˆ mawˇ vaˬ k'oˆ ve sheˍ yaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te doctor naˆ mawˇ vaˬ yawˇ a htoꞈ te nawˬ ngaˬ bon uiˍ sheˍ le leh k'o, yaꞈ shiˉ naˆ mawˇ maˬ yawˇ k'oˆ le, nawˬ ngaˬ ve chi ve beˬ awˬ hkawˇ shawˍ caˍ hk'a ve yoˬ leh k'oˆ yaˇ ceˇ. Awˬ, yehˬ yaˇ ha maˇ, chi ve ngaˬ caˍ hk'a ve yoˬ. Nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ laˬ long time ago, oˇ htaˇ oˬ, chaw yaˇ paˍ nehˬ a chehˇ laˬ ngaˬ caˍ law caˇ leh, nawˬ ngaˬ haꞈ teˇ chaw maˇ te, nawˬ ngaˬ haꞈ k'ai yoˬ sheˍ. Naˬ ve hpaˇ hehꞈ ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ ve ceˇ. Hk'e te yaˇ paˍ nehˬ le hawˇ e ceˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ oˬ leh, nyi g'aˇ chaw nyi g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ oˬ leh, k'oˆ daꞈ sheˍ yaˇ awˬ yanˇ choˬ k'o leh, hk'e te ve chi ve nyiˇ a, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ chi awˬ hk'aw lo a htoꞈ te ngaˬ k'oˆ gaˇ le leh k'o, cawˬ tiˉ awˬ the main point, iˉ maˇ shu bon shu gaˇ laˬ sheˍ haꞈ, shu bon shu beˇ awˬ na ve haꞈ caˍ hk'a yehˬ maˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ oˬ leh teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ ga hk'awꞈ daꞈ sheˍ, hpehꞈ sheˍ cawˬ tiˉ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ ceˇ leh mehˍ oˬ e. Chi ve movie hk'e leh story cawˬ mehˍ ve short video. Chi hk'aˬ laˇ le k'oˆ ve Vietnam mehˉ Cambodia hk'aw yaˇ leh, chi lehˬ ngaˬ maˇ dawˇ k'oˆ nyi teˇ ceuˬ mehˍ oˬ ceˇ maˇ mehˍ. Hk'e te ve giving thanks ve ceˇ, awˬ bon ve ceˇ, G'uiˬsha awˬ bon a nyi hkawˇ hk'e te dawˇ chehˇ ve. Hk'e te ve, Kaˇlaˇ ve naˉ, g'awˬ g'awˇ sheˍ leh, Kaˇlaˇ ve k'oˆ laˇ ve, Why do we give thanks to God? Why do we give thanks to God? A nyi hkawˇ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ oˬ leh, k'oˆ ve sheˍ ceˇ, a htoꞈ te ha pa taw le ceˇ. Chiˇ mvuh chi, ka naˉ mvuh teˇ lawˇ, shehˍ leh hk'aw g'awˬ ve leh, hkawˇ hk'e te leh laˬ. Chiˇ mvuh chi teˇ lawˇ, ka naˉ nehˬ a shehˍ leh awˬ hk'aw lo g'awˬ g'awˇ ve leh, Psalm 100 verse 3. Psalm 100 verse 3. Acknowledge that the Lord is God. He made us and we belong to him. We belong to him. We are his people. We are his flocks. Again, acknowledge that the Lord is God. He made us and we belong to him. We are his people. We are his flock. Laˇ huˍ ve hkawˇ g'awˬ ve leh, ka naˉ nehˬ a shehˍ leh, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ leh, ngaˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ ve yawˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. A nyi le g'a shiˍ ve lehˬ, hk'e te ve awˬ lawn maˇ k'oˆ k'ai sheˍ awˬ yanˇ k'o, gaꞈ iˉ naˇ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ lawn a nyi ceh short k'awꞈ dawˇ g'awˬ ve lehˬ, Kaˇlaˇ ve Proverbs ve lehˬ, Proverbs chapter 39 verse 10. Proverbs chapter 3 verse 9, 10. Tawˇ naˉ chi liꞈ ka naˉ nu shehˍ leh, hk'e leh ka naˉ nehˬ a kawˆ leh leh teˇ chi awˬ hk'aw lo, gaꞈ iˉ naˇ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ lawn na awˬ g'aˇ daꞈ ve lehˬ, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo gaꞈ iˉ naˇ Aˍbeˍlaˆ G'uiˬsha tanˇ ve sheˍ a htoꞈ leh, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve Cain k'oˆ sheˍ leh, gaꞈ iˉ naˇ, gaꞈ iˉ naˇ tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ ha yuˬ ceˇ. Aˍbeˍlaˆ tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha yuˬ sheˍ yaˇ. aˬ htoꞈ te leh haꞈ yuˬ le leh k'oˆ ve, Kaˍiˉnaˆ yawˇ g'awˬ, yawˇ nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ tanˇ sheˍ mehˍ pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ sheˍ yaˇ leh, Kaˍlaˇ hkawˇ k'oˆ ve yawˇ tanˇ ve yaˇ hpu le leh k'oˆ ve, bawˆ laꞈ ce mehˍ, dry fruit ve cawˬ mehˍ. Awˬ g'oˇ hkehˉ te ciˉ shiˍ hawˉ shiˍ ve yaˇ, dry fruit ve ce lehˬ, uˬ ve yuˬ tanˇ ve ce, uˬ left over mehˍ awˬ e. Yaˇ lehˬ, a nyi shu ha miˇ nyiˇ piˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ piˇ ve, maˇ daꞈ daꞈ piˇ ve, ha lehˬ laˇ. Nyi ma hkawˇ ve maˇ ha lehˬ mehˍ, a viˉ awˬ na puiˉ paˍ-oˬ. Hk'e le, shu pehˍ ce oˇ ve teˇ cehˇ yaꞈ nyi g'a haꞈ yuˬ sheˍ yaˇ. Aˍbeˍlaˆ g'awˬ aˬ htoꞈ te leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ le leh k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha awˬ bon yawˇ hk'aw hk'e tawꞈ na sheˍ. Uˬ ve ha dawˇ ngawˬ leh, yawˇ daꞈ jaˇ sheˍ yaw ehˉ, cawˬ piˇ maˇ te law, cawˬ piˇ maˇ te, G'uiˬsha tanˇ ve sheˍ yaˇ oˬ ce. Hk'e te G'uiˬsha yawˇ haꞈ yuˬ ve sheˍ yaˇ ce. Tawˇ meh hpawˇ g'awˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ yoˬ, Kaˍlaˇ hkawˇ k'oˆ ve, to do the right things, to do the right thing. Hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ te sheˍ ce. Kaˍiˉnaˆ g'awˬ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ te sheˍ mehˍ mehˍ ve yaˇ na teˇ hpaˍ. Aˍbeˍlaˆ awˬ yawˇ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo te G'uiˬsha yawˇ shiˍ chehˇ ve yaˇ. Hk'e te yawˇ a miˇ saˍlaˍ nyi ve nyi saˍlaˍ nyi k'oˆ ce, saˍlaˍ hkaˇ k'oˆ ce, iˉ maˇ nyi ma lawˇ ngawˬ sheˍ yaˇ hkawˇ hk'e te naˍ leh dawˇ leh mehˍ leh, chi pa taw G'uiˬsha liˇ iˉ maˇ lawˇ ngawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, Kaˍiˉnaˆ yawˇ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, Aˍbeˍlaˆ yawˇ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, tanˇ ve sheˍ pa taw G'uiˬsha yawˇ ha lehˬ sheˍ yaˇ. Yawˇ maˇ tanˇ ve sheˍ lo G'uiˬsha yawˇ ngawˬ mawˇ chehˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ Aˍbeˍlaˆ ha lehˬ jaˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te ve, Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ ngawˬ sheˍ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ lehˬ, ha k'awˇ caˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Teˇ pehˇ ve kanˉ te chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Maˇ maˇ awˬ lehˬ ha k'awˇ caˇ leh kanˉ gaˬ te cawˇ ve yaˇ. Ha k'awˇ caˇ kanˉ te caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon aˬ htoꞈ naˍ sheˍ leh teˇ hpaˍ, nyi hehnˇ haꞈ, nyi hehnˇ liˇ hpehꞈ cawˬ chehˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Ngaˬ maˇ hpehꞈ cawˬ. Ngaˬ taˍ iˍ lo ve awˬ pa leh geh tuˬ yaw maˇ. Naˍ lo, nawˬ hpaˍ hawˬ geh piˇ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le naˍ lo dawˇ maˇ daꞈ lo, shu hawˬ hpaˇ geh Htaiˇ chaw geh leh geh yaw ngaˬ. Naˍ ve ca k'oˆ hehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hk'aˇ te ehˉ suh va yaw. Shu maˬ hk'aw, hk'aw tawˇ yaˇ htoꞈ te hk'aw tawˇ leh k'oˆ ve, nyi hehnˇ teˇ hpaˍ Laˇ mvuhˇ miˬ g'a k'oˆ, cuˇ Laˇ mvuhˇ miˬ k'oˆ ve shu dawˇ ve cuˇ maˇ. Ngaˬ chaw haˉ te chaw hk'oˆ maˇ te ngaˬ yeˬ ngaˬ pa hpu piˇ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ k'oˆ a yaˇ mehˍ nawˬ hpaˇ lo. Hk'e te ve liˇ k'awꞈ henˇ shiˍ yaˇ. Hk'e te naˉ oˬ Htaiˇ nawˬ hpaˇ awˬ liˇ liˇ teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ naˍ henˇ laˬ leh, henˇ cuˇ laˬ leh naˍ ve dawˇ maˇ daꞈ lo yiˇ htehˉ shiˍ yaˇ. Shehˍ paˇ g'aˇ ve htehˉ shiˍ ce piˇ ce teˇ paˇ g'aˇ lo hk'aw geh yaw. Aˬ htoꞈ te le k'oˆ ve, awˬ cehˇ maˇ e awˬ bawˇ maˇ piˇ ngaˇ hk'e ce, decent, awˬ k'awꞈ kaꞈ te sheˍ leh, aˬ htoꞈ te leh ngaˬ awˬ bon g'a geh sheˍ le, hk'aw ve qualify te ve, boss hteˇ g'a leh te leh mehˍ. Naˍ ve school naˍ hk'aw, naˍ ve hoˇ henˇ naˍ ve hk'aw, number one te main point yehˇ boss hteˇ g'a e, piˇ shiˍ cawˬ ve hehˉ ha ve maˇ maˇ leh majority yawˇ naˍ ve hpawˇ leh mawˇ shiˍ yaˇ. Hk'e te pa taw ngaˬ naˍ ve hk'aw geh leh boss hteˇ yaˇ. Mehˍ ca lo ceˇ haiˇ lo leh boss hteˇ yaˇ ngaˬ. Laˇ huˍ maˇ cawˬ ngaˬ geh dawˇ maˇ daꞈ hk'aw, ngaˬ teˇ g'aˇ leh boss hteˇ yaˇ. A lo boss hteˇ leh naˍ mehˍ ca lo gaˬ Laˇ huˍ nyi hpu yeˬ maˬ. Laˇ huˍ taw Australia hpiˍ caˇ naˍ a oˬ, shu awˬ ve hk'aˬ htaˇ le awˬ bon geh ve, awˬ ve geh k'oˆ a naˉ boss lehˬ hteˇ shawˍ chehˇ te leh mehˍ leh shu awˬ experience cawˬ yaˇ maˇ. Ngaˬ awˬ bon geh k'oˆ a ve, a heh ka mvuhˇ ve ngawˬ yaˇ mehˍ naˉ mvuhˇ hpi hpawˇ g'a leh, naˉ shu yaw caꞈ kaˇ hpawˇ g'a suhˉ ve leh, ca piˍ leh tehꞈ leh, hk'e te awˬ yanˇ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ cawˬ le, hoˇ henˇ hk'aw teˇ ชั่วโมง 45, 30 minutes leh ve practice kaꞈ te yaˇ. Chi pa taw awˬ yanˇ maˇ cawˬ tehꞈ shu maˍ laˇ yaˇ mehˍ le. Ngaˬ awˬ sehˉ nuˇ te yehˇ yaˇ awˬ k'awꞈ kaꞈ hk'aw maˇ piˇ hk'e le, hk'e cuˇ caˇ yaˇ hk'aw lo ha leh ha kaꞈ hk'e te giˇ yehˇ yaˇ. Chi pa taw, Htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ sheˍ, a nyi ha k'awˇ caˇ sheˍ, ca hk'aˬ hk'a sheˍ, hkawˇ shaˍ hk'a sheˍ, ti mi te sheˍ, ciˉ shiˍ hk'a sheˍ, Chuˇ piˍ miˇ hk'a ce, a nawˉ shiˍ hk'a ce, teˇ hpaˍ mehˬ te yehˇ ce mehˬ, liˇ jiˬ shi teˇ hpaˍ, laˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a leh a mehˬ hawˉ e te yehˇ mehˬ laˇ peuˬ leh, hk'e nyi yehˇ shiˍ chehˇ-oˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha awˬ bon a nyi a na ce yaˇ-oˬ. Maˍ mvuhˇ miˬ laˇ mvuhˇ miˬ liˇ hk'a shuˍ yaˇ. Chi a pa taw, awˬ bon na ve leh mehˉ shiˍ ha lehˬ dawˇ sha ce, chehˇ sha dawˇ sha ce, yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ daꞈ ce. A meh htaˇ mvuhˇ miˬ yeˬ ngaw e, oˇ grow up te jaˇ ve. A mi htaˇ maˇ shuˍ leh, a mi htaˇ ve caꞈ ka yaˇ liˇ maˇ cawˇ yaw maˇ, htawˇ htaˇ neˇ liˇ te leh maˇ cawˇ yaw maˇ. A shu yehˬ htawˇ htaˇ cawˬ le, ngaˬ pa suhˉ yuˬ leh hkawˇ leh shu a piˇ leh ngaw a ce mehˬ, shu liˇ caꞈ ka hkawˇ leh ngaw a ce mehˬ. Ngaˬ suhˉ shu maˇ hkawˇ hk'e ce. Hk'e ngaˬ chaw hkawˇ ce maˇ. Hk'e te ngaˬ chaw hkawˇ ngaˬ kaꞈ hiˉ ce mehˬ. Behˬ ce mehˬ. Yawˇ ngaˬ ve puˍ gaˬ ce behˬ ce. Ngaˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ moˍ maˇ. Maˇ moˍ hk'aˬ htaˇ liˇ yaˇ k'awꞈ ve lehˬ, chi chehˇ yaˇ hk'e hpaˍ taˉ hpaˍ yaˇ ngaˬ hui a kanˉ hkuˇ ve, ngaˬ hui a kanˉ hkuˇ ve awˬ hpawˇ geh ve, shawˍ yaˇ k'awꞈ jaˇ maˇ moˍ teˇ chehˇ chehˇ yaˇ. Teˇ pawˆ leh hkawˇ shaˍ caˇ yaꞈ mawˇ hk'aˬ, saˍ laꞈ yiˇ hehˉ hkawˇ yehˬ kaꞈ chehˇ ngaˬ hui a chaw yaˇ te leh mehˬ. Eh tawˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ yaꞈ k'oˆ ngaˬ hui awˬ chawˇ mehˬ. Ngaˬ hui tawˇ geh le la mvuh la le. Hpiˇ ca nawˇ leh ca k'oˆ hk'e ne, chiˇ cuˬ daꞈ ve hk'e ne, mvuhˇ shawˍ shaˉ lo le mvuhˇ shawˍ mehˬ leh, eh tawˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ mehˬ chaw yaˇ htaˇ ve, hk'e le nyi hehˉ k'oˆ ve te leh, a shaˉ g'a iˍ maˇ g'a kehˬ maˇ g'a te, chaw hkawˇ g'a nawˇ g'a nawˇ te chehˇ sheˍ lawˬ. G'uiˬsha awˬ bon a maˇ pa taw ve a meh a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ le. Chi pa taw, Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, Maˍ mvuhˇ miˬ chaw le, G'uiˬsha awˬ bon naˆ jaˇ ce a nyi g'a mawˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Yehˬ daꞈ jaˇ, lawˬ liꞈ daꞈ jaˇ, miˬguiˬ liˇ cawˬ, awˬ chi awˬ laiˇ cawˬ, bon shiˉ kanˉ shiˉ te heˆ le, teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ iˍ laˇ mvuh laˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve lehˬ. Chi pa taw, i hehˉ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ ngawˬ e te htaˇ, g'awˬ maˇ piˇ te htaˇ, i hehˉ caˆ suhˍ caˇ suhˍ k'o, G'uiˬsha ve bon pawehˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, liꞈ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh chehˇ ce, awˬ yanˇ awˬ nyi hpehꞈ chehˇ ce a nyi g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Caˇ suhˍ caˇ sheˍ lo ce laˇ ve leh, Kaˇlaˇ ve ve ngawˬ sheˍ, harvest Thanksgiving lo ce yaˇ leh, awˬ ceh maˇ ve bon hkawˇ bon awˬ hpawˇ ve a k'oˆ ve, give it thanks lo ce, awˬ bon lo ce yaˇ. Chi pa taw, i hehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ce pa taw, teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ kanˉ cawˬ chehˇ liˇ taˍ laˬ haˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon pawehˇ caˇ suhˍ caˇ ve ce hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ce yaˇ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te ve, a meh a nyi Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kawˇ dawˇ ngawˬ sheˍ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hk'aw ve leh, awˬ ba mvuhˇ miˬ lo a ceh piˇ daꞈ mehˍ, maˇ shu daꞈ mehˍ ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ. Hk'e te ve awˬ lawn chi htaꞈ maˇ k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shiˉ ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ maˇ k'oˆ lo leh, sorry, chi ve topic awˬ lawn chi k'o, giving thanks ve yaˇ, the topic, giving thanks. Awˬ lawn nu maˇ g'awˬ, bon haꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve k'o ce. Bon haꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo haꞈ maˇ k'awꞈ caˇ mehˍ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hk'aw lo a nyi a hto leh haꞈ k'awꞈ caˇ ve every day. Kanˉ te sheˍ mehˍ. Kanˉ te sheˍ chi ve lehˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ haꞈ k'awꞈ caˇ ve htaˇ mvuhˇ miˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ce mehˍ ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ. Chi ve pa taw, a nyi kanˉ te caˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ a meh kanˉ hpu te caˇ sheˍ leh, hkawˇ law sheˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Hk'e te ve, naˉ awˬ ngawˇ ve k'oˆ laˇ sheˍ, What gift or talents do you have from God? What gift or talents do you have from God? Nawˬ G'uiˬsha geh awˬ bon awˬ shiˍ laˇ shawˍ te piˇ te g'a sheˍ, aˬ htoꞈ cawˬ le ce. Nyi nyi ma hk'aw le nawˬ mawˬ sheˍ. Nawˬ laˇ shawˍ aˬ htoꞈ cawˬ leh, nawˬ awˬ bon aˬ htoꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha geh g'a sheˍ. Laˇ huˍ chaw ceˇ nyi a, mvuhˇ miˬ maˇ cawˬ le. Haˍ g'awˇ jaˇ sheˍ mvuhˇ miˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, Maˍ mvuhˇ miˬ lo yuˬ ve leh, chi lo paw sha mvuhˇ miˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ sheˍ mvuhˇ miˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shiˍ ve laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. A nyi cuˇ yiˍ pa taw, a nyi awˬ g'aˇ shaˍ awˬ pa taw leh, choˬ g'a laˇ gaˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ g'uiˬ laˬ sheˍ a nyi htaꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw yaˇ teˇ pehˍ pehˍ dawˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ oˇ ma. Ngaˬ shu awˬ chawˇ awˬ paˉ te sheˍ ma. Shu awˬ chawˇ awˬ paˉ te leh chi hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ca daˇ leh ngaˬ hk'e te g'a laˇ gaˇ sheˍ ma. Yaˇ oˬ, a g'a guiˇ ve ce. Hk'e le, nawˬ dawˇ maˇ g'a piˇ loˬ k'awꞈ dawˇ nawˬ sheˍ. Chaw yaˇ htaꞈ a shu dawˇ pawˍ viˇ sheˍ leh, G'uiˬsha dawˇ pawˍ viˇ sheˍ mehˍ oˬ e. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ chaw htaꞈ hpu dawˇ pawˍ viˇ sheˍ mehˍ oˬ e. Chi g'a dawˇ nawˬ sheˍ a mehˍ. A shu liˇ shiˍ shiˍ jaˇ oˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ G'uiˬsha ga sheˍ. Hk'e le teˇ htaiˇ piˇ teˇ htaiˇ htaꞈ lo la sheˍ le k'oˆ sheˍ. A nyi hk'aˬ nehˬ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ g'a dawˇ sheˍ yaˇ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo g'a la gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ k'o, hk'oˆ hk'e te la nyi. Ngaˬ college hk'aw bon geh sheˍ le financial report mehˍ oˬ e. College hk'aw geh sheˍ ngaˬ tuˬ tuˬ cawˬ leh, special program cawˬ mehˍ. Awˬ bon geh ve chi ve ve chi ve oˇ leh a miˇ ma ngaˬ ma ngaˬ nyi geh htaˇ oˬ ve, g'a sheˍ a teˇ shehˆ ha pa ve a laˇ, probably suhˍ paˉ cawˬ g'a sheˍ mehˍ. Naˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aˇ g'uiˬ laˬ yaˇ. G'uiˬsha awˬ ha hpu daꞈ jaˇ sheˍ. Kaˇlaˇ chaw yaˇ dawˇ pawˍ viˇ laˬ yaˇ. Awˬ ceh maˇ ve a nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw haˍ chaw g'awˇ awˬ bon geh maˇ g'a mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ financial report maˇ cawˬ ve. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le awˬ g'aˇ a nyi haꞈ pehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha a nyi haꞈ hk'aˬ htaˇ le awˬ hk'aˇ g'uiˬ chehˇ sheˍ. A nyi g'a shiˍ yaˇ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. Mehˍ oˬ e. Uˬ htaˇ lo taˍ la suhˍ suhˍ 1994 ve kanˉ daˇ daˇ maˇ te, teˇ pehˍ mehˍ ve, ngaˬ a meh hk'oˆ hk'e hpehꞈ leh, teˇ pehˍ ve ngaˬ yehˬ liˇ caˍ chiˉ mehˍ cuˉ ma. Teˇ pehˍ ve yehˬ awˬ leh ngaˇ ma liˇ awˬ te yehˬ ceˇ. Teˇ pehˍ ve chaweh lo liˇ cawˬ e ceˇ. Teˇ pehˍ ve hkawehˇ te leh, chehˇ shaˍ dawˬ shaˍ ve, na e mawˬ te ve, PhD liˇ cuˉ e, doctor liˇ cuˉ e, therapy teˇ hpaˍ liˇ cawˬ chehˇ naˍ ngaˬ dawˇ e leh a nyi awˬ ma shiˍ te leh mehˍ leh, hk'e te psychology hpawˇ liˇ cuˉ e cawˇ sheˍ yaˇ. A miˇ htaˇ lo ca shawˍ ngawˉ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a meh co leh a meh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Laˇ huˍ lehˬ i laˇ mawˬ laˇ jaˇ sheˍ mehˍ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha awˬ bon nawˬ haꞈ ngaˬ haꞈ na a sheˍ, a nyi shiˍ chehˇ tzuhˇ chehˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ bon nawˬ haꞈ na laˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ G'uiˬsha kanˉ te g'a sheˍ mehˍ a viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ kanˉ daˇ daˇ g'a ve hpu yuˬ hkawˇ ve hkawˇ leh, hpu yuˬ leh bon yehˬ taˇ ve, teˇ chi pun tuˬ pun taˇ ve, shu haˍ g'awˇ g'a ve, missionary hpawˇ te le g'a ve, bon yehˬ hk'aw taˇ sheˍ a tuˬ te le ve, bon yehˬ hk'aw a htoˆ loˍ yehˬ leh a nyi, saˍ laˍ a hu yehˬ, bon yehˬ hk'aw a htoˆ leh, a meh a nyi yehˬ ce, a miˬ haˆ, a miˬ pay bill teˇ yehˬ, electric teˇ hpaˍ, gas bill teˇ hpaˍ ke ce, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw a liˇ gaˬ viˉ sheˍ. Nawˬ chi hk'e saˍ, G'uiˬsha awˬ bon haꞈ maˇ kawˆ tanˇ hkawˇ ve gaˇ laˇ. A htoꞈ te ngaˬ hk'e k'oˆ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon nawˬ na a sheˍ hkawˇ tawˍ gaˬ leh, awˬ bon maˇ jaˇ mehˍ. Nawˬ shehˉ shiˍ ca g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ lo shehˉ shiˍ g'aw maˇ piˇ mehˍ. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha haꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ chehˇ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ nehˬ liˇ dawˇ nawˇ cawˬ chehˇ laˇ ve ce. Haꞈ, a nyi hkawˇ nawˬ liˇ hkawˇ sha hkawˇ hawˉ sheˍ a ve na teˇ hpaˍ. A nyi ca k'oˆ ve, I love God. Ngaˬ G'uiˬsha haꞈ chehˇ. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ chehˇ ve ce hkawˇ teˇ g'a te tuˬ leh, nawˬ awˬ to g'a tuˬ te ce mehˍ. Teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ nawˬ kanˉ te sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ haˍ pa hpawˇ le taˉ sheˍ yaˇ. 15 dawˇ ve 16 dawˇ, ngaˬ ve le haˍ pa hpawˇ htaˇ sheˍ yaˇ. I've been waiting for that moment. Ngaˬ miˬ htaˇ lawˬ kanˉ te sheˍ 17 hkawˇ gaˇ ve, ngaˬ naˬ ve ha lawˬ leh lawˬ chehˇ sheˍ, a meh htaˇ hk'a gaˬ htehˇ a meh ngaˬ g'a sheˍ ngaˬ G'uiˬsha awˬ bon jaˇ-oˬ leh k'oˆ hk'awꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ awˬ ve a dawˇ lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naˆ jaˇ mehˍ a ve a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ kanˉ te sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpu naˆ hkeh tawˇ pehˍ la leh dawˇ leh ngaˬ maˇ dawˇ maˇ dawˇ lawˬ mehˍ. Ngaˬ kanˉ ve te department teˇ kaˬ liˇ mvuhˇ maˇ te a, same department, 17 hkawˇ gaˇ yaˇ ngaˬ teˇ kaˬ na liˇ mvuhˇ maˇ te mehˍ ngaˬ. Nawˬ department hk'a pehꞈ cawˇ VF ve hk'e liˇ, ngaˬ teˇ kaˬ liˇ maˇ k'ai, awˬ ti ve hk'aw leh 17 hkawˇ hk'e leh, shu hkawˇ na leh te chehˇ sheˍ. Ngaˬ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ te chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ dawˇ yaˇ oˇ yaˇ te yaˇ sheˍ cawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e hk'a biˇ g'aˇ te ma shu dawˇ a, a htoꞈ te ve a nyi awˬ suhˍ shaˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ pa taw, chi pa taw, G'uiˬsha awˬ bon nawˬ haꞈ a nyi haꞈ na a sheˍ chi, a meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te leh, nawˬ k'awꞈ teꞈ hk'awꞈ ve tuˬ le. Teˇ pehˇ ve naˆ mawˇ teˇ heˍ 40 dawˇ 50 dawˇ liˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon a yaˇ mehˍ a ve a naˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi hpu shu leh G'uiˬsha hpu kanˉ te g'a ve mehˍ. G'uiˬsha ve hpu chi yuˬ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ iˍ laˇ mvuh la tuˬ te g'a sheˍ yaˇ. Teˇ pehˇ ve kanˉ daˇ maˇ te g'a ve, teˇ pehˇ ve a meh k'oˆ te leh, bon maˍ g'a sheˍ, teˇ pehˇ ve shu awˬ g'aˇ piˇ g'a sheˍ. Laiˉ ciˉ laiˉ cawˬ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ bon nawˬ a naˆ la laˇ shawˍ pehˍ la sheˍ. Chehˇ sha dawˇ sha sheˍ. Chi pa taw, teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ, a nyi ca dawˇ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi a awˬ bon a naˆ laˇ sheˍ. Hkawˇ hkeh taw law e lo sheˍ, a nyi hk'aˬ nyi a dawˇ ngawˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ laˇ shawˍ pehˍ la teˇ yanˇ htaˇ leh, uˬ ve yuˬ leh yehˇ, a nyi G'uiˬsha haꞈ haꞈ oˇ ve, bon yehˬ hk'aw nawˬ ve gift talent cawˬ ve, yuˬ leh yehˇ laˇ hehꞈ. Chi pa taw a ve a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, hk'aˬ htaˇ le a nyi hkuˇ a htaꞈ lo biˇ shiˉ chehˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ nyi le le, a nyi haꞈ hk'aˬ htaˇ le zuhꞈ miˬ ma kaꞈ g'aw haˉ sha chehˇ ce, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ yaw mehˍ. A viˉ na teˇ hpaˍ, hk'a nehˬ a g'a, a nyi dawˇ nawˇ sheˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ ve, a mawˬ teˇ hkawˇ ve, chi teˇ hkawˇ a nyi maˇ g'a te le. A mawˬ teˇ hkawˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a ga te htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ponˬ la piˇ sheˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh taw a nyi haꞈ ga sheˍ le k'oˆ leh, a nyi dawˇ g'awˬ G'uiˬsha geh tawˇ oˇ daꞈ. G'uiˬsha geh tawˇ oˇ daꞈ sheˍ ve yoˬ. Cawˬ piˇ awˬ Liꞈ hpu awˬ nawˬ taˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e te ve, G'uiˬsha nawˬ haꞈ naꞈ uˉ te daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve, yawˇ liˇ teˇ htawˇ nawˬ haꞈ kawˆ te daꞈ sheˍ yaˇ. Amen. Yes, true. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, gaˬ la gaˬ la-oˬ. Ngaˬ ve yehˬ kaꞈ hk'aw lo yeˬ cuˇ sheˍ sheˍ cawˬ leh ceˇ. A nyi awˬ hkeh chehˇ chehˇ laˬ leh, G'uiˬsha leh bon lawˬ ve yehˬ hpehꞈ la ve a naˬ teˇ hpaˍ, nawˬ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ g'a te sheˍ mehˍ. Nawˬ te maˇ lo hteˇ G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ ve sheˍ yaˇ.